Chwng Bisramganj Division IPFT ni wngwi, tei ang niji secretary, tei chini president Uttom Debbarma, tei chini assistant secretary tongo, tei chini advisor tongo. Tei tini chikonsa chwng alochona ni bisingtwino chwng norokno tini ma ringkha. Chini tinini press ni kok hwnkhe mo hai, norok miya social media rogo nukha na, kaisa youth IPFT, hai khe ba IPFT ni Brotherhood Organization, youth IPFT ni wngwi borok kaisa mass rally khainani bagwi borok miya kaisa press meet khaikha. Obo wngkha borokni Kanchanpur to Khumulwng jora. Hwnkhe bongni rally chengjaknai 8 tarik July ni himi. 8 tarik July ni himi Kanchanpur to Khumulwng jora. Hwnkhe chwng obono sanani muchungo, chwng as a Bisramganj division wngwi tai IPFT ni president secretary hisabwi chwng obono koinai. O bwskangni 8 tarik July o joto chini division o tongnai chini sikla sikli, joto Tipraland no hamjaknairok, joto tabuk sak jora chwngno logi ri tongnairok, borokno 8 tarik o July o thangwi o rally o participate khainani bagwi borokno chwng o tinini press ni bisingtwi chwng borokno koio. Hwnkhe tai tei kaisa tongo, o rally paimani pore o chwng 23 August taklai Delhi Jantar Mantar o chwng teisa Tipraland ni movement chwng ah jaga khlai pijaknai. Joto chwng motamuti confirm no khai tongo. Hoito obo twrwk twrwk chwng norokni, norok manwi thangano. Tak to chwng aswk sure khe sasuk maya kho. Tak to chwng emni to confirm phai tongkha, hai phano final confirm chwng abo norokno detail ri maya kho. Ang obono sanani muchungo, Tipraland kwrwi kha, IPFT de Tipraland sanliya. Kok obono ble. Hwnkhe IPFT to tamo tamo samung khlai phaikha. Abo to joto jonogon hai khe bo public saimano, norok media bo saimano. Hwnkhe tabuk swk jora to IPFT Tipraland ni jeta demand no yakarwi thaya bo ble, khai tongkho. Hwnkhe tabuk bo omo Tipraland ni bagwi no khaijaknai. Hwnkhe IPFT to Tipraland sanya, abo hai kunu chwng to nukya kho, chwng khai bo tongo. Chwng abo to jeta tabuk chini bubagra ni netrite, jeta Tipra Motha ni wngwi borok aro agreement jeta accord sign wnglaimani. Abo to as a sara Tripura ni jotto borok chini chai giyani borok, borok teibo saimano. Bai khe saimano male borok aro jeta point no twi, koyekta point no twi borok jeta accord sign wngkha. Wngmani abo to busu jodi implement wngnai abo to ani thani o bisas abo jotono saimano. Hwnkhe tei kaisa ar abo mankha hwnkha khe Tipraland jeta accord sign abo mankha hwnkhe Tipraland sana nangya. Amo hai to ah jaga kunu kwrwi. Kintu Tipraland mankha hwnkhe to bebak jagao tongnai hwnkha khe accord sign manile chwng tamo khainai. Aro tamo tamo tong Tiprasano bujo twi mwthangjak. Abo norok public no saimano, public no abono jobab rwnai. Hwnkhe bwswk jora twi borokni a accord sign bo successful wngno abo chwng borok bahai khe sign khailaiya, aborok to borok no saimanai. Abo borok no singsi. Hwnkhe kwbang laimani ba abai khwnamani hwnkhe to ani je political career o. Hoito chini Tripura o hwnwi no omo twi language rok khwnana. Sudu Tripura hwnya, Tripura ni bade o others of state jara tongnai, borok bo to chini hai alada demand sanai tong le na. Borok bo regional political party no. Kintu bong aro borok le bongni je statehood sanai tongmani, jemon tabuk Gurkhaland, tabuk jemon Bodoland, aro no borok le demand no phalwi rwkha, amo hai to chwng khwnaya. Tang khe chini Tripura no o je language basa chwng khwna. Tamo khe basa, demand no je phalnai, bwswk khe phalkha ba bwswk khe mankha hinwi jeta public rok samani, abo hwnkhe actually chwng tabuk sana thang hwnkhe borokni ekta jeta asai tongmani, a jinis chini thani to kwbangmano borok to public to asao manani muchungo. Hwnkhe borok kwbangmano sacrifice khaio, khaimani jaga o kisa khaimani to chini borok manani muchungo. Hingke Tipraland to emon je sohoj manwi ya, je bono phatsa khe chwng tubuwi phaiwi ba oro tubui phainani. Hingke chwng onek no struggle khaina nangnai. Chwng aswk bayakho, chwng nai nai hingke tabuk history chwng nugo. Bodoland song borok 15 year lai tongo, Gurkhaland bo 50 year lai tongo. Hingke borok je aswk sal kolokma struggle khai phaiwi, tak poito borok separate state khai maya hwnkhe, chwng ei matro IPFT 2009 ni himi achai tak bai bwswk running koi bosor wngkha ba. Hingke abo public rok bo chini Indian jara tongnai regional political rokno borok bo naina nango. Borok bujo tei tamo struggle khai tong, abo borok cherwi naina nango. Hingke abo masa musu chini borok abo saino tongo, abo chwng khwnao. Nangmani kok wngkha. Agi to IPFT ni somorthon to kwbang mano, abo to kubui kok. Hingke bishes khai abo to norok bo sai mano, jeta IPFT ni somorthon tongmani pore o bo tini Maharaj ni netrite Tipra Motha achai kwbangma IPFT ni leader no ah jaga thangkha, bisingo participate khaikha. Hingke IPFT kwrwi abo to wngsukya ko, tabuk bo tongo IPFT tongo, khlaino tongo, hoito baksa borok nogo achukha, nogo achugwi tongkha, hingke baksa borok to chwngbai communication tongo, baksa borok khe chwngbai phaino tongo. Iko omo hai rok khe tabuk IPFT ni twrwk twrwk teisa agini jagano thangnani bagwi chesta khai tongo, IPFT ni activities tabuk twrwk twrwk kasai tongo. Chwng kaisa regional party hisabwi chwng abo participate to abo chwng khainani ni nango. Paithwng paiyathwng, ar khlaimani bisingtwi nini party ni bo nwng ekta nini party ni sinimari hai khe ba nini bwskangni jeta Tipraland ni nini chobano nwng teibo strong khlai manai. Ar omo to tabuk ani bektigoto wngkha, ang obono sanai. Bachanai bachaya ba abo ulo party rok saklainai, decision nanai, aboni pore norok sai manai kha. Obo to tabuk joto nini jani ja party ni high level tongo. IPFT ni tongo, Tipra Motha ni tongo. Hingke bwskangni phaikha hingke tamo wng abo sai manai ta, tabuk to chwng abo clear khe sai manya. Ono division wngwi obono koimung tongnai. Chwng division ni wngwi bo ah jaga participate khainai bwskangni 8 tarik July o. Karon tamo hingke obo wngkha chini kaisa belai important issue. Obo chini belai, obono twi Tipraland ni suchar khainani bagwi chwng abo belai nangkukmani. Hingke tai obono ang kwcharnai je tini chwng Bisramganj division wngwi joto luku tongnairok chini takhuk bukhuk joto nai tongnai oborokno ang koinai. Chwng statehood jodi maya hwnkhe salsa salsa abo kwmanai jotono sai mano. Hoito tabuk chwng kwmaya, agami chini next generation bongni bobishoto purano obo chwng detail cherwi naikha hwnkhe chwng nukya, pura kwmajak. Hingke teisa chwng phaidi Tipraland ni andolono teisa judar khai tisanani bagwi joto Tipra hasteni joto lukurokno ang koinai, jotono rally o phaiwi bwskangni 8 tarik July o Central Youth IPFT ni wngwi borok bai baksa jotono chini Tiprasa bukung bara kungthairok jotono teisa Tiprasa dophano mwthangnani bagwi, o dophani ostitto rokha khainani bagwi jotono teisa logi ridi hinwi ang borokno tini no press ni bisingtwi ang borokno ani kok kwcharo borokno.